Ing samjin pen ing deng pligera trok Karbi Youth Festival Katalon Kapachun. West Karbi Anglong arlo jua kapathu aphai ke baad. Karbi Youth Festival Department Exhibition along EM Amar Singh Tiso Kahomridam. Kardom, pini prime time birta long pen, nili birta thanang phi sami Julie Bepi, nora joik tha birtang ton pen. Ingdeng plikebra trok Karbi Youth Festival aparman kecheng si angdeng dipu manja hawaramai, hini angdeng nihang don suri hawaramai, lapen kethom angdeng denarong hawaramai atum kachepalong don. Jutang henlo khe araje lapen kachingrum henlo khe ali bua thipi pen taralangso Karbi People's Hall along kedamtang thangthang ni phaikre pho arni pen kapadopon ingdeng plikebra trok Karbi risonim sorongaje katalon ingsamjin pen pachun ponlo. Nipho aparman ali racham pen kapado labangso ning arongaje katalonesek Karbi jutang jubat along kedoan luntemo kekan lapen ason-ason kapathu kacepate padoponlo. Halapu kaprek alam pangwiwipin pen Karbi alam kaningje kacepate School Osomar atum angbong Arjan kihi kacepate Lam thama kacepate Thongnok be kikat kacepate Gari kewek kacepate lapen karju kethak kacepate setame padoponlo. Karbi anglong lapen angtan pen pangrumpet longthom kebra hini KCS hawar amai atum chetudunsi sonsuri kapathu ason cepate ponlo. Laso ahut dipu manja hawar amai atumsi kechengsi angdeng cepalong dunlo. Lapen hini angdeng nihangdon suri hawar amai lapen kethom angdeng den arong hawar amai atum cepalong dunlo. Singmirjeng achatai along nong e kapajir amai kapado ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aluhi sarpo aman pen chetong dun. Lapen MP Horan Singh be pendanglok ongdung manpen kedo atum chetong dun si alang litum arideng pen nong e pajir dun. Sarjip Katha report Karbi Anglong Live Dipu. Jua kapathu pen ihu mahem virklung tathek lapen araki le kilut pameka pulote badu tame kachapajok japhan sungkrung. Jua kapathu pen ilitum chepahelovek nangji lapen hamphang aphantha kemesanang thek kali. Ilitum kachapahelo nangji apora hotsi West Karbi Anglong ongdong adim along kimu kechana sonsi jua kapathu aphaita arnibang nangkechang. Dongka mukam Sadgaon Jengkha pen chenglok penangan adim arnibang jua kapathu chimitmi. Laso along arta ki jomo somara tum pendanglok arta ki ongabang phua tumta cheto dunsi arni gangthim kapathu dun pen apor chepadam ilo. Juwa kapathu araki kelong atumke mornisi ahemarit chepadoy labli dejima. Lapuson rathek pronga dimalong juwa kapabilong ke komatsi jakong ki pidunlo ladak mangpudun me seta lake khei lapen hamphang aphan ki mesanang thek kali. Lasi prapjin pen hamphang asong atum ritar libdamsi juwa kapathu adiman ing hapdam nang jibusi ongdung cherok thok araratuk kachuningri. News 6 report Karbi Anglong Live. Ingdeng plikebra trok Karbi risonim so rongaje along klam along asai kam tin pen kelandun along Karbi Youth Festival kijutsi arni water resources asai kam along Karbi Anglong Autonomous Council EM Amar Singh Tiso Kahomridam. Karbi Anglong Autonomous Council EM Amar Singh Tiso pen Karbi Youth Festival saikam kelan abai kang along Kahomridam ahut Karbi Anglong Autonomous Council EM Mongol Singh Timung MAC Dorsing Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council PS Barim Mahadananda Hajarika pen danglok ki ongdong atum chetodunsi water resources irrigation agriculture asai kamalong Humridamsi saikamalong kelanasonamu langcharida. RSR Gym mate Ramsing Rongpi Gym ahin pen patirpi ponsi ingdeng kethom Mr. Thongnok bekache pate tara langso Karbi risonim sorongaje along klam Rusem Sonsing ingtia chatai along pamanpon. Ingdeng plikebra trok Karbi riso nimsorong aje along klam along kapadopon kedamtang thangthang ni phaikre troksi aniwe Ramsing Rongpi Gym ahin pen patirpi ponsi Mr. Thongnok be kachepate padopon. Bangso kacepate along kaprek adim along pen kangtang kangsak anok biatum nang chetong dunsi kadu kawe pangrumpet pen bang tretroksi abang phuatum nang cepate dun.
Mr. Thong Nokbe komentu aning kansi kibi chengma lapen kopia potsi kibi ma pua phuthak RSR Jim ahempu Bidya Singh rong pipen lamthe ethetheni arjusina so Thong Nokbe kibi chengya ningkan 2000 aningkan benlo nasi bidingan ke indek ke thoman lelo tingela sinilitum la so kimang mangala so nilitum kan bi riso ya jang so me kang tang hindu mate ke thek do aja kong do tingela so phat ka promote pan ani sibang ke ilitum ka do beda chini Thong Nokbe ke indum kan bi tupan aprang men same bang tupen ekirai mate ko bejok amunit bang abang ku bang tingela se alam tu mo sitame dak tukar yang lo kali वो बाहर से alam tu mo pati karna kuan ekbar bang kini tu asal program kini pen itu pinangan asal long sedame pinangan along long dulu kini tinggal sini lepas kadang hacuni riji bang ke bukti bangji anikan sama nili tu bipon bom ji tinggal an se ili karbiri so jalur me nampaje pate dunak nili lagi Bangso ingdeng ke thom kacepate along kangtang nai anokbe anong e thare langkai kropen lin pharo isira krepho aing chin kirung under ajok kadu kabya phan aphi bikoksi kechengsi anong e chepahai ponlo nong e kelongang bongpen first runner sabalong mukti champensi chepalong dunlo lapena dun thu second runner sabalong akas munda pensi chepalong dunlo tangte karbiang nong life kelang aradatum nokbe kachepate ke hai langkai kropen lamther jusina powerlifting ke powerlifting ke mola sakuriya certificate ka mamping powerlifting anto se apre itu pasti next ke nili bisa sambat ke powerlifting thank you so much Sarjip Katha report Karbiang Nong Life Dipu Kheroni angkang pi habit a ingnar kapasik sak ajoine wildlife hatum Johnny a ingnar Kheroni along kewan Kheroni ahabar habit a ingnar ahur muneda tumaphan kedu kapasik sak walam Central Forest Minister anu along their hopen posetami lidamlo Laso ajoine Kheroni arat kedo kethak kisungpen kejok jia phanpura wildlife hatumaphan nangtoilo Ajat abidi pen posetame habida ingnar ahur kiplung jiaphan John Pli kapangreng ingnar biponlo bonta nonamat ke Johnny ingnar ansi nangpali chotlan Kheroni Southern Range Ranger Chakravarti Kapachinia Tengke non arong along dampen anti deformation squaw ADS sengponpo lapen mo ingnar kebang ahut kacharap chito dun jiaphan arong tinta isi si sengponpo busi pachini News Desk report Karbiang Nong Live Pini prime time abirta ke lapon si kang tonik lo domi thakme kardom